Kubui no sawi mannai, a kubui sabono phiyoknai, je sai mannai bono phiyoknai. Hallelujah. Je borok kubui no sai mannai, a borokno phiyokjaknai. Kebo phano o hai kheno tong, ang tini salai tongkha, ani bodolo nwng mai chadi. Possible da? Haikhe bo chwrai rok waisa phano hai jang ga, ama ang sera ka tini, nwng bodolo mai cha sidi do, please, please, please. Ano no, hai waisa phano se. Hinya, ang o phungna bagwi sabo sana nangnai. Ang bo sana nangnai. Hallelujah. Praise the Lord. Nwng tongmung no belai ok khuijak hwnkha khe, ha ok tei khoroksa chamani bai supungjakya. Abo ang no ma sana nangnai. Hallelujah. Praise the Lord. Saboni bagwi no, the truth will set you free, hinwi sao. Whom the Son sets you free, he is free, hinwi sao. Hallelujah. Praise the Lord. Sajla je borokno phiyogo, a borok soi soi phiyokjago. Amen. So, a phiyokjakmungno nwng tamo khlainai? Nwng saimanwi nangnai. Nwng kubuino jephuru saimano, a kubui tamo wngnai sa? Sabo phiyoknai, nono, ano phiyoknai. Phiyaba ang naisa khe ang ok tongmani bai, nwngbo a kubuino tamo khlainai? Ma saimannai.